Rétt. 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 Endurtaka. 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 Skordýr. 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 Einmitt. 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 Rött. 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 Nemandi. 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 Undirbúa. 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 Vafi. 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 Finnst. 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 Jaft. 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 Rétt. Rétt. Endurtaka. Endurtaka. Skordýr. Skordýr. Einmitt. Einmitt. Rött. Rött. Nemandi. Nemandi. Undirbúa. Undirbúa. Vafi. Vafi. Finnst. Finnst. Jaft. Jaft. Saga. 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 Sekur. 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 Hvenar. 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 Minneháttar. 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 Minneháttar.
Dónalegur. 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 Flugmaður. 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 Neta. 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 Alvöru. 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 Skjal. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Saga. Saga. Sekur. Sekur. Hvenar. Hvenar. Minniháttar. Minniháttar. Dónalegur. Dónalegur. Flugmaður. Flugmaður. Neta. Neta. Alvöru. Alvöru. Skjal. Skjal. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Her. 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 Þyngt. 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 Venta. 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 Merki. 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 Drulla. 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 Snjallt. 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 Ritgerð. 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 Útbreitt. Útbreitt. Útbreitt.
Útbreitt. Listi. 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 Hrættur. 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 Her. Her. Þyngt. Þyngt. Venda. Venda. Merki. Merki. Drulla. Drulla. Snjallt. Snjallt. Ritgerð. Ritgerð. Útbreitt. Útbreitt. Listi. Listi. Hrættur. Hrættur. Tefja. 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 Staðbundin. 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 Þoku. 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 Tækni. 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 Strax. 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 Sjón. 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 Úlingur. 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 Vasi. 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 Strand. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Tefja. Tefja. Staðbundin. Staðbundin. Þoku. Þoku.
Tækni. Tækni. Strax. Strax. Sjón. Sjón. Úlingur. Úlingur. Vasi. Vasi. Strönd. Strönd. Íttu á. Íttu á. Nágranni. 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 Fylgja. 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 Með. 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 Ljóð. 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 Feimin. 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 Þvottahús. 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 Jarða. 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 Loki. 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 Mikill. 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 Sviði. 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 Nágranni. Nágranni. Fylgja. Fylgja. Með. Með. Ljóð. Ljóð. Feimin. Feimin. Þvottahús. Þvottahús. Jarða. Jarða. Loki. Loki. Mikill. Mikill. Sviði. Sviði. Eiturlif.
Eiturlif. Eiturlif. Eiturlif. Skulda. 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 Staður. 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 Laus. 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 Skuggi. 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 Kasta. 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 Leið. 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 Pilla. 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 Upphátt. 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 Melungs. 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 Eiturlif. Eiturlif. Skulda. Skulda. Staður. Staður. Laus. Laus. Skuggi. Skuggi. Kasta. Kasta. Leið. Leið. Pilla. Pilla. Upphátt. Upphátt. Melungs. Melungs. Giská. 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 Verð. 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 Batna. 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 Sigla. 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 Sigla.
Byrja. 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 Tilsneiku. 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 Skína. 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 Sérstaklega. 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 Berg. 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 Klárt. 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 Giska á verð verð batna batna sigla sigla Byrja. Byrja. Tilsneiku. Tilsneiku. Skína. Skína. Sérstaklega. Sérstaklega. Berg. Berg. Klárt. Klárt. Til. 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 Sandur. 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 Vandræði. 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 Þétt. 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 Hita. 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 Rót. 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 Rómantísk. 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 Perin. Perin. Perin.
Perin. Ná. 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 Náungi. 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 Til. Til. Sandur. Sandur. Vandræði. Vandræði. Þétt. Þétt. Hita. Hita. Rót. Rót. Rómantísk. Rómantísk. Perin. Perin. Ná. Ná. Náungi. Náungi. Tengja. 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 Lög. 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 Fagna. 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 Hæfileika. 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 Krukku. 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 Mikið. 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 Ford. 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 Time. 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 Birtast. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Tengja. Tengja. Lög. Lög. Fagna. Fagna.
Hæfileika. Hæfileika. Krukku. Krukku. Mikið. Mikið. Ford. Ford. Dæmi. Dæmi. Birtast. Birtast. Á milli. Á milli. Traust. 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 Dagbók. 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 Fjall. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Gott. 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 Duft. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Snúa. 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 Útskýra. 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 Huga. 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 Traust. Traust. Dagbók. Dagbók. Fjall. Fjall. Þar til. Þar til. Gott. Gott. Duft. Duft. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Snúa. Snúa. Útskýra. Útskýra. Huga. Huga. Vitlaus.
Vittlaus. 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 Hermaður. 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 Tilraun. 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 Latur. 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 Þægilegt. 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 Hlýða. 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 Hreyfing. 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 Vængur. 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 Aftur. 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 Skin. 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 Vittlaus. Vittlaus. Hermaður. Hermaður. Tilraun. Tilraun. Latur. Latur. Þægilegt. Þægilegt. Hlýða. Hlýða. Hreyfing. Hreyfing. Vængur. Vængur. Aftur. Aftur. Skin. Skin. Banka. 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 Sjúkdómar. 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 Skipa. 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 Þjófur. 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 Þjófur.
Gestur. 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 Starf. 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 Starfa. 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 Rött. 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 Tillhöra. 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 Banka. Banka. Sjukdomar. Sjukdomar. Skipa. Skipa. Þjófur. Þjófur. Gestur. Gestur. Höll. Höll. Starf. Starf. Starfa. Starfa. Rött. Rött. Tillhöra. Tillhöra. Thorp. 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 Nál. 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 Óvinur. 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 Samfélag. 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 Tól. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Svæði. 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 Vakandi. Vakandi. Vakandi.
Vakandi. Skartgripir. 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 Snirtilegur. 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 Þorp. Þorp. Nál. Nál. Óvinur. Óvinur. Samfélag. Samfélag. Tól. Tól. Í gegnum. Í gegnum. Svæði. Svæði. Vakandi. Vakandi. Skartgripir. Skartgripir. Snirtilegur. Snirtilegur. Öðruvísi. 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 Æfa. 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 Framtíð. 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 Lif. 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 Bilið. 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 Vakna. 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 Staðreynd. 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 Keppni. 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 Brána. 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 Saltur. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Æfa. Æfa. Framtíð. Framtíð.
Leif. Leif. Pelð. Pelð. Vakna. Vakna. Staðreynd. Staðreynd. Keppni. Keppni. Brána. Brána. Saltur. Saltur. Blása. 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 Háskóli. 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 Blokk. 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 Lána. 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 Áhersla. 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 Skortur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Ákæra. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Útsýni. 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 Blása. Blása. Háskóli. Háskóli. Blokk. Blokk. Lána. Lána. Áhersla. Áhersla. Skortur. Skortur. Búa til. Búa til. Ákæra. Ákæra. Bæta við. Bæta við. Útsýni. Útsýni. Ermi.
Ermi. Ermi. Ermi. Frumuveður. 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 Fullorðinn. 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 Hryllingi. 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 Laukur. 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 Sýnishorn. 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 Opinber. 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 Flæði. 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 Tilkynna. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ermi. Ermi. Frumuveður. Frumuveður. Fullorðinn. Fullorðinn. Hryllingi. Hryllingi. Laukur. Laukur. Sýnishorn. Sýnishorn. Opinber. Opinber. Flæði. Flæði. Tilkynna. Tilkynna. Hér að framan. Hér að framan. Fræ. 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 Örlítið. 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 Sápu. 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 Óvart. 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 Óvart.
Búast. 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 Fyrirgefa. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Dagblað. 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 Íbúð. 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 Reikistjarna. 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 Fræ. Fræ. Örlítið. Örlítið. Sápu. Sápu. Óvart. Óvart. Búast. Búast. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Halda áfram. Halda áfram. Dagblað. Dagblað. Íbúð. Íbúð. Reikistjarna. Reikistjarna. Kvikmynd. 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 Járn. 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 Rusl. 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 Brenna. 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 Slys. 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 Venjulega. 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 Járnbrautum. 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 Skoða. Skoða. Skoða.
Skoða. Fara. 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 Máttur. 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 Kvikmynd. Kvikmynd. Járn. Járn. Rusl. Rusl. Brenna. Brenna. Slys. Slys. Venjulega. Venjulega. Járnbrautum. Járnbrautum. Skoða. Skoða. Fara. Fara. Máttur. Máttur. Skemmtun. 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 Mitti. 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 Hugur. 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 Jörð. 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 Mannfjöldi. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Framundan. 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 Samband. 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 Aldrei. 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 Passa. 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 Skemmtun. Skemmtun. Mitti. Mitti. Hugur. Hugur.
Jörð. Jörð. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Annað hvort. Annað hvort. Framundan. Framundan. Samband. Samband. Aldrei. Aldrei. Passa. Passa. Engin. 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 Viss. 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 Mars. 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 Starfsfólk. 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 Au. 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 Landamærin. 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 Andardráttur. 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 Hætt. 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 Auður. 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 Milljónir. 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 Engin. Engin. Viss. Viss. Mars. Mars. Starfsfólk. Starfsfólk. Á. Á. Landamærin. Landamærin. Andardráttur. Andardráttur. Hætt. Hætt. Auður. Auður. Milljónir. Milljónir. Navi.
Navi. Navi. Navi. No. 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 Kote. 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 Bráð. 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 Hreiður. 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 Herferð. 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 Augnablik. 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 Tví. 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 Aðal. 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 Navi. Navi. No. No. Kote. Kote. Bráð. Bráð. Hreiður. Hreiður. Herferð. Herferð. Augnablik. Augnablik. Tví. Tví. Aðal. Aðal. Kenna. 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 Bardaga. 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 Kvíða. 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 Geisla. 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 Geisla.
Markfalda. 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 Beya. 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 Festa. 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 Tvöfalt. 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 Sterkan. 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 Ýmsar. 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 Kenna. Kenna. Bardaga. Bardaga. Kvíða. Kvíða. Geisla. Geisla. Margfalda. Margfalda. Beya. Beya. Festa. Festa. Tvöfalt. Tvöfalt. Sterkan. Sterkan. Ýmsar. Ýmsar. Vopn. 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 Náttúran. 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 Mögulegt. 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 Mistakast. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hvar. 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 Þótt. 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 Risastort. Risastort. Risastort.
Risastort. Útskrifast. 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 Satt. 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 Vopn. Vopn. Náttúran. Náttúran. Mögulegt. Mögulegt. Mistakast. Mistakast. Nú þegar. Nú þegar. Hvar. Hvar. Þótt. Þótt. Risastort. Risastort. Útskrifast. Útskrifast. Satt. Satt. Hvítkál. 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 Svo. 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 Æðislegt. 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 Samningur. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Áhuga. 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 Fyrirtæki. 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 Hátt. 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 Stigi. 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 Hvítkál. Hvítkál. Svo. Svo. Æðislegt. Æðislegt.
Samningur. Samningur. Skiptast á. Skiptast á. Annars staðar. Annars staðar. Áhuga. Áhuga. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hátt. Hátt. Stigi. Stigi. Rökrétt. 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 Uppbygging. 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 Höfuðborg. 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 Tilkynna. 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 Líkamlegt. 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 Ættingi. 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 Forvitin. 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 Nauðsynlegt. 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 Framleiða. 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 Góðgerðarstarf. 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 Rökrétt. Rökrétt. Uppbygging. Uppbygging. Höfuðborg. Höfuðborg. Tilkynna. Tilkynna. Líkamlegt. Líkamlegt. Ættingi. Ættingi. Forvitin. Forvitin. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Framleiða. Framleiða. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Setning.
Setning. Setning. Setning. Markmið. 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 Rangt. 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 Skipstjóri. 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 Svipað. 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 Þögn. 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 Hæpnast. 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 Skattur. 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 Tilgangur. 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 Klifra. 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 Setning. Setning. Markmið. Markmið. Rangt. Rangt. Skipstjóri. Skipstjóri. Svipað. Svipað. Þögn. Þögn. Hæpnast. Hæpnast. Skattur. Skattur. Tilgangur. Tilgangur. Klifra. Klifra. Grafa. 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 Verslun. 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 Yfirborð. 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 Skin. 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 Skin.
Meðal. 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 Pottur. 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 Heiðarlegur. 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 Heila. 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 Kveiti. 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 Þó. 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 Grafa. Grafa. Verslun. Verslun. Yfirborð. Yfirborð. Skinn. Skinn. Meðal. Meðal. Pottur. Pottur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heila. Heila. Kveiti. Kveiti. Þó. Þó. Verkalýðsfélag. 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 Öld. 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 Viðskipti. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Áskorun. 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 Jafnvægi. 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 Ríkisborgari. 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 Deila. Deila. Deila.
Deila. Menning. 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 Svara. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Öld. Öld. Viðskipti. Viðskipti. Æfa sig. Æfa sig. Áskorun. Áskorun. Jafnvægi. Jafnvægi. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Deila. Deila. Menning. Menning. Svara. Svara. Eðli. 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 Karlkins. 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 Half. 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 Frelsi. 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 Vonsvikin. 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 Fær. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Lof. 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 Ríkur. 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 Eðli. Eðli. Karlkyns. Karlkyns.
Half. Half. Frelsi. Frelsi. Vonsvikin. Vonsvikin. Fær. Fær. Gistiheimili. Gistiheimili. Lof. Lof. Ríkur. Ríkur. Efni. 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 Mikilvægt. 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 Þunglindi. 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 Mið. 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 Flókið. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Tyggja. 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 Undirstöðu. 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 Höndla. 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 Forðast. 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 Efni. Efni. Mikilvægt. Mikilvægt. Þunglindi. Þunglindi. Mið. Mið. Flókið. Flókið. Grunn atriði. Grunn atriði. Tyggja. Tyggja. Undirstöðu. Undirstöðu. Höndla. Höndla. Forðast. Forðast. Himinn.
Himinn. Himinn. Himinn. Eia. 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 Skuld. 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 Engill. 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 Eitur. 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 Kostur. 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 Tapa. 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 Trope. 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 Helvete. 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 Himinn. Himinn. Bekk. Bekk. Eia. Eia. Skuld. Skuld. Engill. Engill. Eitur. Eitur. Kostur. Kostur. Tapa. Tapa. Trope. Trope. Helvíti. Helvíti. Heyrnarlaus. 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 Blessun. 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 Þykkt. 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 Nema. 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 Nema.
Stela. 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 Raunverulegt. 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 Hamingjusöm. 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 Eldri. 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 Merkja. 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 Samskipti. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Blessun. Blessun. Þykkt. Þykkt. Nema. Nema. Stela. Stela. Raunverulegt. Raunverulegt. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Eldri. Eldri. Merkja. Merkja. Samskipti. Samskipti. Dómari. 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 Hitastig. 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 Yngri. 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 Vísvitandi. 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 Dælt. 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 Tvisvar. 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 Samtals. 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 Viðvörun. Viðvörun. Viðvörun.
Viðvörun. Staða. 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 Stormur. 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 Dómari. Dómari. Hitastig. Hitastig. Yngri. Yngri. Vísvitandi. Vísvitandi. Dælt. Dælt. Tvisvar. Tvisvar. Samtals. Samtals. Viðvörun. Viðvörun. Staða. Staða. Stormur. Stormur. Erfitt. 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 Húsgögn. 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 Sljór. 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 Musteri. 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 Æsku. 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 Herra. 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 Lyfta. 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 Dómi. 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 Hugrekki. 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 Veita. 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 Erfitt. Erfitt. Húsgögn. Húsgögn. Sljór. Sljór.
Mysteri. Mysteri. Æsku. Æsku. Herra. Herra. Lyfta. Lyfta. Dómi. Dómi. Hugrekki. Hugrekki. Veita. Veita. Virðingu. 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 Stöng. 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 Umfang. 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 Hrár. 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 Kannski. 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 Ástæða. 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 Verð. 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 Varla. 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 Jarðaber. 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 Heilsugæslustöð. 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 Virðingu. Virðingu. Stöng. Stöng. Umfang. Umfang. Hrár. Hrár. Kannski. Kannski. Ástæða. Ástæða. Verð. Verð. Varla. Varla. Jarðaber. Jarðaber. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Jafnvel.
Jafnvel. Jafnvel. Jafnvel. Gildi. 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 Tungu. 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 Tjá. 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 Sal. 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 Einmana. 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 Þráður. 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 Kæru. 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 Bardagi. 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 Tugi. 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 Jafnvel. Jafnvel. Gildi. Gildi. Tungu. Tungu. Tjá. Tjá. Sal. Sal. Einmana. Einmana. Þráður. Þráður. Kæru. Kæru. Bardagi. Bardagi. Tugi. Tugi. Sal. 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 Hala. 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 Laun. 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 Alveg. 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 Alveg.
Einkennisbúningur. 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 Dauður. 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 Sérstakt. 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 Tækifæri. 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 Vefja. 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 Sérstniðin. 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 Sal. Sal. Hala. Hala. Laun. Laun. Alveg. Alveg. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Dauður. Dauður. Sérstakt. Sérstakt. Tækifæri. Tækifæri. Vefja. Vefja. Sérstniðin. Sérstniðin. Menta. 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 Falleg. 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 Mæta. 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 Sett. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Horn. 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 Ævintýri. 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 Átak. Átak. Átak.
Átak. Vinna. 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 Móta. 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 Menta. Menta. Falleg. Falleg. Mæta. Mæta. Sett. Sett. Á bak við. Á bak við. Horn. Horn. Ævintýri. Ævintýri. Átak. Átak. Vinna. Vinna. Móta. Móta. Sársauki. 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 Ferð. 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 Byrði. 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 Smiður. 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 Dögun. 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 Kurtis. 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 Boye. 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 Fjarlæga. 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 Umhverfi. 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 Lofa. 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 Sársauki. Sársauki. Ferð. Ferð. Byrði. Byrði.
Smiður. Smiður. Dögun. Dögun. Kurteis. Kurteis. Bogi. Bogi. Fjarlæga. Fjarlæga. Umhverfi. Umhverfi. Lofa. Lofa. Kerti. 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 Hápunktur. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Virðast. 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 Þróa. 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 Verkefni. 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 Vista. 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 Tilfinning. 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 Sammála. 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 Kerti. Kerti. Hápunktur. Hápunktur. Brjóta saman. Brjóta saman. Sækja um. Sækja um. Virðast. Virðast. Þróa. Þróa. Verkefni. Verkefni. Vista. Vista. Tilfinning. Tilfinning. Sammála. Sammála. Veski.
Veski. Veski. Veski. Veðja. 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 Árás. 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 Reynsla. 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 Sofandi. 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 Brúðkaup. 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 Olusk. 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 Ræða. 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 Viðgerð. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Veski. Veski. Veðja. Veðja. Árás. Árás. Reynsla. Reynsla. Sofandi. Sofandi. Brúðkaup. Brúðkaup. Olusk. Olusk. Ræða. Ræða. Viðgerð. Viðgerð. Átta sig á. Átta sig á. Duglegir. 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 Hæð. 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 Öðlast. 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 Þjást. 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 Þjást.
Met. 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 Vaksa. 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 Keppinautur. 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 Villa. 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 Festi. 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 Samþykkja. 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 Duglegir. Duglegir. Hæð. Hæð. Öðlast. Öðlast. Þjást. Þjást. Met. Met. Vaksa. Vaksa. Keppinautur. Keppinautur. Villa. Villa. Festi. Festi. Samþykkja. Samþykkja. Kvarta. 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 Vondur. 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 Flut. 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 Thread. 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 Paint. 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 Untra. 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 Hætta. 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 Bíta. Bíta. Bíta.
Pita. Hluti. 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 Endurskoðun. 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 Kvarta. Kvarta. Vondur. Vondur. Hlut. Hlut. Þræll. Þræll. Beint. Beint. Undra. Undra. Hætta. Hætta. Bíta. Bíta. Hluti. Hluti. Endurskoðun. Endurskoðun. Jarðvegur. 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 Minka. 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 Án. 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 Virkur. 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 Leiða. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Hæfni. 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 Kannski. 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 Málfræði. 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 Kafli. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Minka. Minka. Án. Án.
Virkur. Virkur. Leiða. Leiða. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hæfni. Hæfni. Kannski. Kannski. Málfræði. Málfræði. Kafli. Kafli. Eiður. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Maga. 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 Eðlilegt. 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 Eyðimörk. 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 Stríð. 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 Hósti. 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 Fjórðungur. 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 Hæl. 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 Ull. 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 Eiður. Eiður. Slaka á. Slaka á. Maga. Maga. Eðlilegt. Eðlilegt. Eyðimörk. Eyðimörk. Stríð. Stríð. Hósti. Hósti. Fjórðungur. Fjórðungur. Hæl. Hæl. Ull. Ull. Glæpur.
Glæpur. Glæpur. Glæpur. Hækka. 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 Skipta. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Niðurstaða. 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 Bending. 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 Cross. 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 Sticky. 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 Áhrif. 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 Glæpur. Glæpur. Hækka. Hækka. Skipta. Skipta. Ruggla saman. Ruggla saman. Niðurstaða. Niðurstaða. Bending. Bending. Cross. Cross. Sticky. Sticky. Áhrif. Áhrif. Endanleg. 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 Veðurfar. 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 Nokkrir. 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 Uppgötva. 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 Uppgötva.
Undarlegt. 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 Innan. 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 Meða. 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 Hraður. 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 Vináttu. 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 Þjóð. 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 Endanleg. Endanleg. Veðurfar. Veðurfar. Nokkrir. Nokkrir. Uppgötva. Uppgötva. Undarlegt. Undarlegt. Innan. Innan. Meða. Meða. Hraður. Hraður. Vináttu. Vináttu. Þjóð. Þjóð. Fullkomin. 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 Ákveða. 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 Óformlegt. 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 Breið. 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 Nagli. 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 Meðan. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Kastala. Kastala. Kastala.
Kastala. Einhverstaðar. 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 Fjársjóður. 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 Fullkomin. Fullkomin. Ákveða. Ákveða. Óformlegt. Óformlegt. Breið. Breið. Nagli. Nagli. Meðan. Meðan. Taka þátt. Taka þátt. Kastala. Kastala. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Fjársjóður. Fjársjóður. Blindur. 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 Hella. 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 Ósigur. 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 Þreyttur. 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 Þekki. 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 Gera. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Stoltur. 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 Undir. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Blindur. Blindur. Hella. Hella. Ósigur. Ósigur.
Þreyttur. Þreyttur. Þekki. Þekki. Gera. Gera. Hætta við. Hætta við. Stoltur. Stoltur. Undir. Undir. Draga úr. Draga úr. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Sjóða. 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 Líka. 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 Heimskur. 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 Sveifla. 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 Heil. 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 Venja. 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 Hrópa. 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 Spenntur. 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 Aðgerðalaus. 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 Í staðinn. Í staðinn. Sjóða. Sjóða. Líka. Líka. Heimskur. Heimskur. Sveifla. Sveifla. Heil. Heil. Venja. Venja. Hrópa. Hrópa. Spenntur. Spenntur. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus.